Bienvenue à Carthagène, il est 14 heures heure locale. Veuillez rester assis avec votre ceinture de sécurité bouclée et votre bagage rangé jusqu'à ce que le signal des ceintures soit éteint. Soyez prudent en ouvrant les compartiments bagages. Si vous avez besoin d'aide lors du débarquement, si vous avez par exemple demandé une chaise roulante, veuillez demeurer assis jusqu'à ce que les autres clients aient quitté. Nous aiderons alors avec plaisir. L'utilisation de cigarettes électroniques et fumées sont interdits à ce moment-ci. Nous espérons que le vol vous a plu. Merci encore une fois d'avoir choisi Air Transat. Encore une fois, bienvenue en Colombie.